Пурнӑҫ пурӑнасси уй урлӑ каҫасси мар теҫҫӗ халӑхра. Пӗр тӗрӗс мар утӑм пӗтӗмпех хуҫма пултарать. Шӑпах ҫак темӑпа Марат Никитин ӳкернӗ «Соучастник» фильм уҫса парать. Вӑл Шупашкарти Пӗтӗм тӗнчери кинофестивалӗнчи «Этника тата регионти кино» конкурса хутшӑнать. Малого он тебе в помощь оставлю. Наш Павел откликается. Картинӑри сюжет чӑн пурнӑҫра пулнӑ. Арҫын ачан ятне куракан пӗлмест. Шпага хушма ятпа кӑна чӗнеҫҫӗ ӑна. Йӗплӗ пралук леш енчен тухнӑ мамонт шпага пурнӑҫне тӗпрен улӑштарать. Вӑл малтан пакунлине хӗнет, кайран вара ӑна тӗп тума шпагӑна ҫӗҫӗ парать. Ҫапла ҫамрӑкӑн ирӗкри пурнӑҫӗ вӗҫленет. Фильм ҫитӗнекен ӑрӑва усӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Кинофестиваль республикӑри 17 лапамра пырать. Вӗсенчен пӗри – Чӑвашкино патшалӑх киностудийӗ. Эпир киносем кӑтартатпӑр икӗ кун хушши. Эрне кун кӑтартнӑ июнь виҫҫӗмӗшӗнче тата паян июнь улттӑмӗшӗнче. Пӗрремӗш кинофильм пулчӗ вӑл Арменирен илсе килнӗ вырӑсла каласан «Мое черное сердце». Манӑн хура чӗре тесен те куҫарсан пулать ӗнтӗ. «Соучастник» фильм Шупашкарти Пӗтӗм тӗнчери кинофестивальте Чӑваш Ен чысне хӳтӗлет. Республикӑран урӑх ӗҫсем конкурсра ҫук. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫӗртме уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.